Audio Jungle. Kardom, neli Monjorong Pipi, pini birta arjupon ik tha. Ingdeng 18 angdeng Bey ke-et chingrum amei Dillai Gate adung Rupsing Bey ahem along kepaman pon. Arkoi niphai 15 arni Dillai Gate Teron arong Rupsing Bey ahem ahong chotai along Bey ke-et chingrum amei kepado pon. Bangso amei along BKCA meiphu Aspi Sing Bey ahin pensi mei chari ponlo. Lapen BKCA kongchunbang Mukrang Bey ke-et ahin pensi mei alamthe jai pon. BKCA amei along alohi sarpo aman pen Kangther Bey ahin pen chetongdun lapen manpeng alohi aman pen ex EM Karbi Anglong Autonomous Council Humsing Bey, KCA CEC dun meiphu Jagannath Sing Bey, Sorkari Gaonbura Komol Sing Bey, social worker lapen penang an rong asar rup asar atum sitame chetongdun. Mei along BKCA aro atum pen methang ahem isi angbong pirthe kimrang atomo than ponsi pirthe kangduk ahut pen non pirthe kangtang apor ahut an koson pensi Bey ke-et aro atum kerengdun longlok ma pu lahai hui alamthe than pajirmi pon. Non kevangji apor Bey ke-et aro atum pirthe along chanjar piklo. Lasi hem isi angbong apor pen apor kachetong thekji aphan kapachini kachihumri longji aphan BKCA aro atum pen saideng ponbomlo pusi than pajirmi pon. Delhi rongsopi along keton kelang kepangchingji aphan high alert non pen kepado pon. India along non kevangji Arkoi niphai 26 arni Republic Day ketalon ponji along risim kangtang ke-ot asong mate klempar asong atum pasiksak dokokna pu matha parsik ponsi Delhi rongsopi along army lapen police atum kelang pangching pameji aphan pura keton kelang anatthu non pen high alert kipi pon. Athe labangso high alert non pen kisik pon nangkok ke Delhi along kedamtang Bhomti arni honthe meme banghini klempar aphan Delhi raikom saikhi atum kenep kangnang pon kedokok ajoksi Republic Day ahut komatne klempar asong atum pasiksak dun dokok tahai pusi Delhi rongsopi along high alert bi ponlo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Mukrang Terang APHLC klembang kejapon pen don 15 arat BJP asong along kachepa-okdun. Arkoi niphai 16 arni adap porphai 11 apor Sarupathar MAC Sangpi Kadom Terangpi MAC a-residence asai hem along Mukrang Terang rong asar lapen APHLC klembang kejapon lin along don 15 arat atum APHLC asong pen che-osi BJP asong along chepa-okdun. MAC Sangpi Kadom Terangpi ahin pensi don 15 arat atum aphan dengponlo. Alangli along kacherap kachetodun VDC Chairman Silarson Rongpi, ITC Convenor Kamson Rongphar lapen ari sangho atum chetongdun. Mukrang Terang ahin pen MAC Sangpi Kadom Terangpi aphan akero pipajirpon thulo. Sarupathar MAC arat aphan kanghon kapachingbarpon thek, kelang kachingbarpon thek lapen Paklangso along kedamtang ahut dolong kapatangpon thekthedet sita non MAC kekhibom Sangpi Kadom Terangpi dolong kapatangpon thek apot ta kurvangthu pipajirpon. APHLC Bapuram Terang aphan ning kachethe kave ajoksi BJP asong along chepa-okdunlo pusi klardak pen pachinipon. Kevangji arni anke thek anke BJP asong alongsi jakong horang pen chenglok bidi sore do-an ta BJP asong alongsi chipidunpo puta pherangke atum athengno lamthe paklangponthu. MAC Sangpi Kadom Terangpi ahin penta lamthe chepaklangdunlo, kevangji arni penke BJP asong along le klemdun pemenon puta than pachinidun. Lapen kevangji arni gov pen nangkepale ason anke kerap longdunpo puta ning pathedun. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. Pini nelitum rongsi pen chingvaisi nelitum jo Sarupathar constituency Paklangso Jang-el arong pen Mukrang Terang arong neli masi henlo. Neli ke kedamtang ako abangke neli APHLC mate Bapuram Terang alongsi neli klembom damambom kani keklem patirpi kechepaduk abanglo. Sitame neli alangli along ning kachethe kave pen, alangli ta nelitum aphan angkerap kave pen, ma alangli ta arong ta dak kali, si thang facilities ta nelitum aphan nangkepi lahai ke aphi alam lo, ma rong anta nanglang nangchelang muve. Nelitum non ason akeduk ke nelitum ke so party along dundun thekthe pusi nelitum la rong rup pen kachingvai chingsaisi nelitum ladak Sarupathar constituency MAC alangli Sangpi Kadom Terangpi alangli keklem ko-an ne kechepaduklo, lapen mesenlo keklem dam, lasi nelitum ning kangsamsi nelitum non pu BJP alongsi nelitum ke kadokave chingvai chingrum pensi nelitum punasi chiyukdun BJP nasi pini pen ke chepa-okdunlo. Athe alangli Sangpi Kadom Terangpi nelitum kadokave chingvai chingsaisi alangli alongsi nelitum kadokave do pen chingrum pen non kevangji an sitame keklem along kedam along an sitame klempon rappetpo dampon rappetpo pusi nelitum kadokave chingvai chingsai-et pen nelitum don 15 nelitum adon do lapen amonit bang phlikep ra pho amonit ke nelitum lapu alangli Sangpi Kadom Terangpi alongsi nelitum ke BJP hoi anatsi nelitum ke dun pensi lapu anatsi chepa-okdunlo. Kedamtang nangli pipi asai lo kedengdun APHLC along ke? Neli ke member chot hapu anat ta. Arpu kethe ta neliphan ne pipe. Non abang ke BJP alongsi dodunpo? Non abang ke BJP alongsi neli abang ke arpu ta ho ya ta ho puta neliphan ne pinangne, tame neli facilities ining kangsam pensi bangso rong rup ko-an kahelat along nelitum along adelong ham tap puta hotu ko-an neli check in khin kepidun nang halaso ahut. Tame non pining pen abang delong nangpatang pilo, nelitum rong anta ning charongsi pu anatsi nelitum ke BJP anatsi chepa-okdun jalo. Ingdeng hini thakphir asimbon alir pen Karbi Folk Traditional Fashion Show ajaimek kebipon. Arkoi niphai 15 arni kangsam porphai 5 pen chengponsi thakphir asimbon alir atum chepatirpiponsi ingdeng hini Karbi Folk Traditional Fashion Show mate kengkam kedam lapen pindeng sumpot kachepate ajaimek kepadopon. Bangso ajaimek kangpupon manpeng kedo alohi sarpo aman pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar pensi bangso ajaimek ingpuponlo. Lapen bangso ajaimek along penang an hamphang asong lapen kethe kiding atum chetongdun bangso ajaimek along ardi pidun lapen bangso ajaimek along judge mate kangkrung kangsai atum Sangpi Maloti Rongpipi, Sami Mirlin Teronpi, Sar Mongol Teron, Thare Surjya Phangcho atum pen krung ingsaipon pen pining labangso kachepate along nong-e kachepalongpon lake kids winner Rimsilin Teronpi, first runner up Lorita Inglengpi, second runners up Purthimi Tokbipi, Mrs winner Sangpi Anta Teronpi, first runner up Sangpi Kabon Beypi, second runner up Sangpi Mantune Kropi, Miss winner Sangpi Priyanka Ingti Katharpi, first runner up Sami Lirbon Beypi, second runners up Sami Mirbon Beypi atumsi nong-e chepalongpon. Dokmoka pen Vaisong Terang, Karbi Anglong News.